Pini Phaikuni niphai 30, November 30 arni, arni keme arni, pini nelitum Dukengpi aroi, Volongkom Aji, Dukengpi aroi labangso ari along, Volongkom Aji, Greater Volongkom Aji Press Club amahang apathekpon labangso amei along ilitum kongchunbang akhei Danielson Bey ta nangchetongdun lapen ilitum rap kongchunbang akhei Vivian Longki Rongpi alangli ta nangchetongdun. Lasi neli ahin pen Greater Volongkom Aji Press Club amahang apathek labangke ning arongpiklo lapen alanglitum pu Kathar sangho atum neliphan nangchoningrisi je nelitum ta District Press Club alongsi nangcherap chetodunji pu alanglitum nangchoningri ateng pensi pini amahang pathekponlo lapen alanglitum aphan dengponlo. Alanglitum Greater Volongkom Aji Press Club ameiphu lake kadokave chedonsar pen alanglitum kachingvai ateng lake Roelson Kathar lake meiphulo lapen Rustom Engleng alangli ke kongchunbanglo. Lasi alanglitum aphan tame kevangjilang arni keklem kedam kemesenji aphan nelitum District Press Club of Karbi Anglong ahin pen alanglitum aphan arnam ahirjume hangpilo lapen alanglitum sitame District Press Club of Karbi Anglong ahin pen kehokpontang aron atang halaso ateng pen alanglitum ta keklem kedam nangcherap chetodunpo pusi ning chepathe pen lamthe ingtonkoklo. Tangte pini niphai 30 arni Dukengpi picnic spot along labangso kepathekpon Greater Volongkom Aji Press Club labangso amahang kepathekpon labangso arni along ilitum kachophapon ateng pen District Press Club ameiphu akhei Teron sangho lapen kongchunbang akhei Bey sangho lapen rap kongchunbang akhei Rongpi sangho alanglitum labangso Greater Volongkom Aji Press Club labangso amahang pathek arni chetongdun-iklo. Lasi labangso pini labangso Greater Volongkom Aji Press Club mesen me-et pen itum amahang pathekponlo lapen pini labangso amahang pathek arni along neliphan meiphu nangpekpon lapen lapu kongchunbang Engleng sangho lapuson nelitum angbong nangkangvaipon apot nelitum kadokave Langpher along media klemrap-et korte jirpo do-an atum anta nelitum kero peparpiklo lapen nelitum pherangke Langpher ahavar along kemesen ephrang kevangjilang kemesen lapen nelitum mesen mesen lapen klardak abirta nelitum un-an ke kevanpiji lapen kabor-iji aphan nelitum chesik chedangponlo lapen pini arni neli labangso meiphu arpu kedengpon neli meiphu akam mesen me pen cheklemponpo pusi nelitum pini labangso semi dengponlo mate arpu ta chedengponlo. Kardom.